Kok barubah ka dikecekkan, kan adiak nan dulu barubah. Tapi sungguah pun sarupo itu tu mah, jauah-jauah den maninjau, tibo jo papa manyilau adiak kamari. Ya ulang tadi, dan sasudah tu dari Ayah Udes tikam pulo dek Ira ka dadu. Ai nan adiak papa danga bana, ai papa ai, rombongan es Abang Herman lai tibo. Itu diulah asuang fitnah, ai papa ai, mangko lah rusak sajo rumah tanggo kito. Kini asuang fitnah, nan dek lah kito danga. Apa pesan Bapak? Ni, kalau asuang fitnah ka dikatokan, nan papa ko ndak makanan asuang fitnah kalau tu. Cuman tanyo sajo diri, kato hati sandiri. Kalau papa ko ndak makanan asuang fitnah, ulang baliak, Dik, sabalun Ira ka kato. Oh. Dik, batanyo rumah tanggo ko, ado babungkuih-bungkuih warna-warni tu manih isi di dalam. Itu. Jangan jadi, oh. Kecek kawin. Ayo tu, tai. Nano-nano raso tu rumah tanggo. Ya, sabalun Ira ka kato, ulang adik ni. Andi nan mama lah salah manilai, oi sayang, oi. Apo lai namo papa, oi, memaafkan. Asalnyo ni kito sampai, oi papa, oi. Ka maninjau mama Kak Eka bana nan maantakan, antan, Kak. Kalau maaf, maaf ka dikatokan, Dik. Sekali sudah kumaafkan, dua kali sudah kumaafkan. Tiga kali, ya, jangan sampai tiga kali, ya, tiga kali tak bisa kumaaf. Maaf, sabanta dulu. Dah. Ko dari mamak kito dari Kuala Lumpur, Malaysia, Mak Saf Barek Nan Sati jo Bundo Nelmawati, Kampuang Pandan, Kuala Lumpur, Malaysia, mengucapkan salamat bagurau, salam sunduak, dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito pagurauan nan lai hadir pado malam kini. Santano dakek ka mungkin disilau, tapi baalah mangatokan badan sadang larek di tanah rantau, tapaso dari HP sajo mandangakan. Dan selamat manempuh hidup baru kapado kedua mempelai, Fadila dan Mulyadi. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah mawadah dan warahmah. Istimewa kapado keluarga besar Eka Sutai selaku tungganai gurau kito. Ya, salam dari Kuala Lumpur, Malaysia. Op. Imi, cubo tanyo ka pagurau lasi, ko nyo kamari manga, pai duduak sajo, ndak bagurau dah yo. Oh, pagurau lasi. Sungguah pun kito, awak dibaok antu aru-aru tadi nyo sasek kamari. Nan tujuan kito utamo bagurau kamari. Mantah urang tu, beko lain tu carito, nan jaleh kito bagurau lah, pagurau lasi yo. Apa pasan pagurau lasi? Masih trauma mungkin nak. Video email awak kirim. Keleh tampak. Dek saking semangatnyo pagurau lasi maantakan mama manamui papa, sampai sasek-sasek, ado antu aru-aru kami kamari. Tu dek maantakan mama manamui papa. sayang oi. Mama ka papa onde lai masih sayang. Paham tak punya apa? Nan ka panjang mama iyo salah, oi papa oi. Mulai dari kini, mama indak ka maulang-ulang. Astagfirullahaladzim, ndak dicandi, adik. Papa, kalau cinta tu memang takkan bisa dipaksa. Kalau raso-rasonyo hati lah bertolak balakang, cari sajo ganti nan lain baik. Nah, kato daerah sampun. Ah, balagu, balagulah, Kak. Tapi mama ado pasan je. Pa. Kan sakali ko baru mama buek kasalahan. Lagi maaf. Bajanji mama, Pa. Katiko dakek urang rami, basuluah lampu neon, bagalanggang mato urang banyak. Ndak ka mama ulang-ulang lagi. Oh, mama, pasan papa. Nah, nan papa tak akan tertipu dengan mulut manis dan janji-janji manismu. Ndak lah ya. Oh. Dari tadi mama-mama. Jadi iko nan mama lemon dari Pagar Lasi. Nah, kato daerah. Oi, gadih sabana, uda papanjang lagu. Dari Maninjau datang lai tibo. Oi, nan basabar, dapek kito manunggu. Malaki rantang mawinti nan punyo. Oi, Amak Winti, jo Amak Mati, nan dek bundo diorokan lai pulo. Katuju bana dapilok janjo ati, sadang arek bana di nan punyo. Ya, sabanta dulu ko pasan dari USA, Bang Ismet. Pasan untuk USA jo kawan sayang papanjangan. Kok ka duduak-duduak mangopi, jadi siko ka lapau, siko kito bagurau manyumbang-nyumbang. Nan badendang sabanta ko mirip suaro urang Batu Balang, ayang Papaintan dalam. Naiak ka Sanabu lai, bawa Papaintan tu, jawaban tu dari Bang Ismet, tu. Jadi pasan, apa pasan ini? Oh, apa pasan? Dari Masap dulu, Barek Nan Sati. Dari Bang Boy DKI, Kuala Lumpur, ka Pecong Malaysia, Malaysia. Ka Agam Panaragaan, ya, sasudah adik katonyo ni. Oh, sasudah Ira. Sayang kandak dari Bang Ismet USA, bawa babaikan naiak urang, kalau mirip urang Batu Balang, apa? Dari tuan rumah naiak jo baliak. Nan gemboy ko baliak dia. Dan tolong dendang-dendangkan pagurau Sungai Pakai tuan rumah kito di Labuan ko. Oh. Jadi pasal. Oh. Mi, kalau dicaliak bantuak-bantuaknyo, dah caliak darok papa lai, ado kemungkinan mamaafkan adik. Tapi dek, baa ko ini nan emosi, ado pulo ni ini ka papa ko ndak? Mis, ado pulo banyak ini ka papa. Kalau caliak-caliaknyo, dek adik papa raso-raso lai ka mamaafkan adik. Oh. Adik? Kalau agak, Kak Imi jo papa ko. Bagisia bana ndak ka lapeh ujuak kami lah balanggan badunsanak ko, Om. Kecek dirokan. Sangkano Kak Namuah papa rujuak tadi manarimo, mamaafkan adik. Bialah Dio Rogan mambarikan bungo sabalah lai untuak adik. Tu bungo dah. Bia duo bungo adik kiri kanan. Nah, tolong Ira, sasudah tu urang Agam pulo balanggan dalam. Tolong dangakan dek kini dek Papa Intan. Bialah denai dah mandendang. Ular batu balang papatan bayangan. Lah tajumpang duduak dadi buek lo. Ya, selamat datang Mak Mali, kita Mak Itam dan Bujang Marando. Dari Mak Itam, Bujang Marando nan baru tibo, kami mengucapkan selamat datang dulu. Salam kepada dunsanak-dunsanak kito paguruan yang hadir pada malam ini. Selamat baguruan, salam tutuak, dan selamat menempuh hidup baru kepada kudaman Fadila dan Mulyadi. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Dari Bujang Marando, satu Itam dapat panjang. Pasan dari Dawin dari Maninjau. Oh, Mama. Jadi tu ah, nan bujang gagah di balakang tu, Dio Rogan, Bang Herman tadi tu. Raso-raso ko cocok ati basandiang. Ko papa bana. Oi, dai kamajo rombongan bana kamari. Dapoi Malaysia teh dadanga juo. Masih ka dari Ai, kito siriang Bujang Marando ditambah 20 ton, dan kalau iko nek gila hira baliak, dan sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada tamu-tamu undangan kami, dunsanak-dunsanak pagurau nan hadir pada malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kamanakan kito. Ya, selamat bagurau, salam tutuak, melalui bagurau saluang di Lenggang ko mari selalu kito bangun jabatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak. Dari Itam. Hah? Dari Dabai Malaysia manumpang pulo di Dabai. Apa san Dabai? Dan selamat, ya, semoga selamat menempuh hidup baru untuk kedua pengantin Fadila dan Mulyadi. Semoga samawa, ya, dari Dabai Malaysia. Oh, Bujang Marando. Dan batanyo kami ka tukang saluang, badek bakilek roman tukang saluang ini. Dabai Malaysia dai ka mambek bamanuang. Apa guro lah siko-siko mambaok talingo. Mangko bakilek dek datang yang lah tukang saluang. Dek daerah Cingkariang ko duduaknyo. Oh. Ira. Mangkonyo pagurau lasi model itu. Lah paham lah, aruahnyo alun baliak tadi. Gaduan suaru-aru tadi. Lah, semangat. Dari Dadal, Pujangga Cinta mangucapkan salamat bagurau sakali lai. Ya, Pak Wali Maitam lah lamo dak basuo. Salamat malam, salamat bagurau, salam tutuak dari Dadal USA. Oh, Bujang Marando. Oh, pasan cek ka pambayang. Abad ke-1. Oh. Pasan Pak Wali ka tukang saluang tadi, Wi. Antaro Dewi tukang saluang ko dek samo-samo lalok di ateh jambu. Diadu jo garobak tu, ayo, yo. Ka sakabatai ko Dewi mintuo, yo. Dek Pak Wali, Pak Ketua satu. Dan lo. Ko Pak Ketua satu, kecek Pak Wali. Lah, kecek Betam. Urang sumando tapaso mangasuah tu ka baa lai, yo. Itu ko Pak Wali bana mangecek sumando tapaso mangasuah, oh. Dari Mak Wirdi Gadang Gombak, dari Malaysia, yo. Salamat baminantu kapado Eka Sutai, yo. Semoga, ya, minantu kito Fadila dan Mulyadi menjadi pasangan sakinah, mawaddah, dan warahmah. Tolong sampuikkan pulo Mak Wirdi di Jombang tu di lagu iko, oh, Bujang Barando. Abad ke-1, kalau sumando taladan, dia supayo itu mangasuah. Apo dari tuan rumah? Ya, tolong panjang-panjangkan lagu setiap 50 tahun, dan tolong bawa Mulyadi dan Fadila sepasang mempelai tu, Jombang tu deh. 50.000 deh. Dan sekali lagi dari Eka Sutai dan keluarga, selaku tungganai guru kito, sekali lagi kami ucapkan tarimo kasih nan sakadang-kadangnyo atas kehadiran dan partisipasi mamak dunsanak kapado nan hadir pado malam kini, dan istimewa kapado rombongan dari Malaysia nan dimonitor pado malam kini. Dari siapo di Malaysia? No comment. Panaragaan masak dari urang adat. Oh, atai. Ah, jadi ari-ari jo urang asinyo aruahnyo lah baliak ni. Ya, apa? Lutik sajo masih manggigil, jadi ari-ari jo. Ah, sabanta dulu. Baa niaik ka jadi, Wi, ko lah si iduik bapambuaian. Ko lah si iduik bapambuaian. Ah, ya. Ah, kalau buliah pintak jo pinto pasang, sungguah pun dek Ka Sutai jadi tuan rumah. Taragak kami mandanga tuan rumah Ka Sutai mambawakan lagu tu, rasa lagu. Ah, dari, tolong Eka. Sairiang Riak jo Galombang dari Maninjau, Darwin dan Riak 01 di lagu iko. Kalau ndak balagi ka putiah, sungguah pun Eka dari, jadi tuan rumah naik dalam salabu dari USA itu pulo. Awak tu jadi raja lagi ni, lumayan. Ndak bisa sekadar naik-naik je, Bang Win. Satu ai. Latiah dedek dari tadi ko mah babang ndak bisa, sekadar suruh naik-naik je, Bang. Kalau itu, kau pasan Bang Win. Jan ragu tai, sakandak buliah pintak ka balaku rukun sarai kami isi upaya. Sasampik-sampik balai anak rajo kito laluan tu. Jan ragu. Ujang Marando dan Mak Itam. Oh, Mak Luang, saluang tu, fokus lah. Nah, mato jan caliak-caliak je, kasih tahu dia nama. Maaf, maaf, bukan anggan, bukan batakuah. Cangguang pulo rasonyo Eka badan sambia tagak, tolong kondisikan Bang Win tu di ma Eka ka duduak badanang. Nah. Atau duduak ka Bang Win badanang. Ah, ndak baa tagak, tapi jan di balakang pasan dadang, ya, di muko tagak, ya nampak. Oh, dari Bang Win. Asa Eka ka badanang. Di ma katuju piliah tampek. Di muko, di pentas jadi. Asa kandak buliah pintak balaku sabadanang kau. Ah, kebetulan warga sado Datuak Bang Win macam mana. Pak, sabanta dulu awak dek banan tuo di paguno ko, wes akan tuan rumah. Tolong dadal kondisikan wes alih ka buliah ka tuan rumah badanang. Pujangga cano dalam. Ah, jan lah sagan. Duduak manih sajo lah. Ah, ka dari tuan rumah. Ah, coba lah. Lah panjang pulo raso jo lah bigo, kartu kandak dosa kito dek banyak tatagun. Diorokan. Batua tu, David. Diorogan pulang dari rantau, dari Jakarta, sakali-sakali mancaliak Eka Sutai basuo. Ndak cinan nyo mancaliak Eka Sutai badendang, dek karano inyo tuan rumah. Yalah, kita tinggalkanlah dulu kandak dari Maninjau sabanta ko, ya. Bang Win dan juga 01, tiga bulan kita tajalin. Kartu kita dah mulai banyak. Supayo kandak nak samo buliah, pintak nak samo balaku, di lagu berikut kito papanjang, kito puta lekok baliang-baliang. Tampaknyo lagu berikut ko kito sandiri dulu. Supayo nak rato kandak pado malam ko nak buliah salero dunsanak kito nan suko baklasik, barusuah-rusuah kito sabuah dulu. Kandak dari Mak Madi Sutan Mantari. Pantas 50.000 dari Mak Madi nan sadang monitor dari tanah rantau dari Malaysia. Dan tatumpang salam kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan nan hadir pado malam ko di Sungai Patai. Istimewa kepada si Bangkajo tuan rumah keluarga besar Eka Sutai selaku tungganai gurau kito pada malam kini, dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai Fadila dan Mulyadi. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dan kita lihat Bangka Tanjuang kita dengarkan kandak dari masa pada tadi. Tampaklah dari amak urang lah muko-muko. Oi, muko-muko. Ko dari SA, dari Bang Ismet. Masuak aia talingo baliau, ulang pantun Dewi tadi baliau. Dan sakali lai pasan kabake Da Intan, kalau sakadar mangopi Da Intan, awak kamari rancak, ka lapau dah duduak pasan Da Ismet. Papanjang tu lah ka muko. Dan dari Dawin, dari Maninjau, Seriang Injak 01. Ulang tu pantun Dewi. Cuman pasan ka Dada USA. Payah-payah marekam sajo Dada, ko pasan Dawin. Rancak induak kaset nah buat tu. Ko kebetulan dari tangah lah lapeh pun tampuak. Dari Dapek DKI. Dan sekali selamat menempuh hidup baru untuk Fadila dan Mulyadi. Semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Dan salam khusus untuk Eka Sutai selaku tunangan kurang lebih. Oh. Di sagan wak, di kata tadi Sutai ngecen awak tuan rumah. Dan salam baliak untuk Dabai dari Ramonai dan Dawi dan dari Eka Sutai sakeluarga. Walaupun mandanga di udaro, tarimo kasih atas ucapan salamatnyo dan semoga dapat sehat selalu di tanah rantau. Lambek lah dambek, amak lurek duduak balanduik. Dari Maninjau tuan lah dipanjangnyo. Kandak mamadi malai kami datang. Mulo bajalan lalai lah dari kampuang. Sulik batingkah tuan lah salamo ko. Ka rantau juo malah abadan. Dari USA, urang Sungai asli, nampaknyo malam ko pakai kinantan ka tukang saluang. Kalau nan balendang sabanta ko mungkin kinantan tukang saluang. Kalau nan di tangah lah nyato pamenan urang Maninjau. Kini kinantan kami urang Sungai Ang, nan jadi tukang oyak ko dari sana tu. Dari datang. Dari Bang Win. Batua tu, datang. Tando rumah kito lai bauni, tantu punyo kinantan. Nah, naiaklah kinantan urang Sungai Ang ko, tolong datangkan Dada, itu ko pasan Dada. Oh. Dari Mak Sabarek nan sati di bakana lagi. Dari Mak Badi di bakana. Ko pasan Mak Sam. Maaf, dari Mak Sabarek nan sati dek kami, yo etek Eka Sutai dek ka sana, Bu, sungguah pun urang wajahnyo tak tampak, nan paralu dek kami dari rantau mandanga suaro. Sungguah pun Sutai tuan rumah kini. Oh. Mak Sabarek nan sati, yo, ko pasan USA dari tuan rumah bana, kalau bukan anggan, bukan basangguak. Kalau survei tu ibaratnyo mandi awak, bagawi awak, mangusuak awak tu, awak jo kasadonyo jo tuan rumah. Dari Mak Madi, ucapan salamaik bagulo salam tutuak sakali lai, dan tatapan salam bagi dunsanak, dunsanak paguruan nan hadir pado malam ko nan sampai ka Sutai. Salamaik untuak Eka, salamaik baminantu. Semoga kaduo mampalai manjadi pasangan sakinah mawaddah dan warahmah. Oi, samalam kini, oi, bagurau sadu. Oi, asalai ama, oi, babateh kanduang. Kok indak bana, oi, dapek mamintak. Iko maimbauan tajadi. Bang Ismail. Sabanta dulu, ko dari USA. Sungguah tatagun tadi kandak dunsanak, bakandak Eka Sutai Kanayak. Tapi sungguah pun baitu, kami dari Sungayang, ado juo bawa kinantan samo. Kok kudo putiah dari Sungayang lancai, kalau ndak baragi kain putiah, tolong naik salabu di lagi. Nah, tolong naik. Ko dari USA, dan di itu pulo dari Kak Ismet ke Pamanjang kalau gitu. Dari Dapoi Malaysia. Pokoknyo satiok pantun dapek papanjang 10 ton supayo ndak capek panuah isi kotak Eka, kato. Tolong balik. Dari Eka Sutai dan keluarga, itu poin ini. Ucapan terima kasih nan sagadang-gadangnyo ka bakeh Da Boy. Pagurau Kumango, ya, salamat datang. Ya, Haji Mimik mungkin lai siriang gacuan Pagurau Kumango, ya, salamat datang. Oh, Biorokan. Dari Dapoi DKI. Dari Dapoi DKI dulu, sebuah pasang. Naiak akak kami ambo baliak. Oh, limo kali pantun. Tapi sabanta dulu lah, Kak, kami. Kalau tadi paisi kandak dari kami USA, dek bawa kudo putiah kinantan pun dek ka sabut. Oh. Pasan ka Da Boy. Kok dari Biorokan, kita langang ndak rami bana doh, Mak Da Boy. Main 20 jo, baa nyo, jan 10 lamo isi kotak etek tu, etek sutai ko tu ya. Kalau Da Boy. Kalau dek Da Boy, Biorokan nasi dalam pariuak tu. Jan ragu. Tingga manyanduak sabekot. Ya, Pak Haji Con, Haji Mimik, rombongan dari Kumango, ya, selamat datang. Ambo lah datang kalua dari batin. Basamo-samo kalua datang ka siko. Salam-salam kanduang, oi, lah kapanganten. Ai panjang jodoh, atanyo adiak sadonyo. Panjang jodoh, atanyo. Ko pasan tuan rumah kita, pasan untuak dunsanak-dunsanak kito nan dari Malaysia nan monitor pado malam ini, untuak dasar barek nan sati, dari pulo dapek Malaysia, Mak Madi Sutan Mantari. Bukan bangguah Eka untuak balendang naik malam ini. Tapi angek-angekkanlah masin tu dulu. Jadi, acak nan kambek ko tadi limo pantun tu. Dan dari USA itu pulo, Pak. Dari Mak Wirdi di Pamanjang, pasannyo, no comment. Tolong, acak nan kambek ko naik limo pantun. Oi, Lahir di masa Ujo Dabuai DKI. Oi, lai rami, oi, kami badendang. Oi, anak kanduang, oi, dasa tutuiklah pintu. Awak ka makan, oi, Dabuai, oi, nan jo ubi. Nan jan bansai tampek di Oi, dari Sungayang, USA kan lai datang. Dek Dio Rogan, Daherman dangan Karmila. Oi, nan dek kanda, oi, kanda elok papanjang. Oi, banyak urang Situra banasib malang. Tibo di awak dari noi lah tapek bana. Indak ado tapek batingga. Kol dari USA duo pasan. Tetap urang Andaleh Ira. Nan partamo, tolong bao dawat USA. Nah, ko nan batopi itam. Nan tapek madok ka Ira, ko lagu panarakan baliau tu, kapakatan juo. Sabab baa baitu. Urang Solok jo urang Aripan ka pakan mambali lauak, etan ka balai urang Sumani. Ka pulang sudah sumbayang, singgah di kampuang Paninggahan, niaik nak lalu ka Malalo. Apo diarok kabake dawan, nasib bak ayam tak barinduak. Dima tadanga urang manampih, ka situ badan marawok tabang. Dapek sakiro ka untuak makan, untuak isuak bajadi pulo. Jadi lah tolong padangaran. Tapi sabalunnyo lah lamo ndak mandanga galitek saluang urang Sungai Pakai ko lai di. Raunkan dulu saluang sabalik. Masih ado, sudah tu tikam di Ira baliak, badawan di bapak. Sabanta bilang marando, Mak Itam. Raunkanlah saketek ni, kok heran kami, mamak kami tukang saluang, ndak bulek suaro saluang malam kini, supo biaso ado, dari Dabai Malaysia. Pasan. Kalau nyampang Lia nan manggantian Eka di Uda, baa, tolong jawek. Tolong jawek dek Lia dalam pantun, kalau nyampang Lia manggantikan Eka dek Uda, baa. Nah, tolong langsung jawek Lia. Agiah pantun dek tukang oyak. Ya, mungkin iko ka ganti sukai. Ya, ya. Ya, Pulau Marak, Labuhan Bugih, Marinai Hari di Pulau Kijang, ka hujan juo mangironyo. Dalam galak talinteh rupo urang Sungai Patai nan ilang, mungkin iyo lah Andaleh ko ka ganti. Dari Nasab 10 ton, eh? Ah, ya, kita esok. Tek Eka. Dek kami lai tampak etek. Kami yo etek juo. Baitu kandak dari Kapecong dan Pagurau DKI, ya. Ya, jan batangguah jo lah, etek agak sanabu lah, ya. Agak sanabu naik jo lah. Ya, etek jo tampak di kami. Oi, sajak padiri dawan, oi, indah. Lori bajalan, oi, dangin di ateh kawek. Baitu bana mutiara sajak sari. Sajak paningga, oi, lah mandeh kanduang. Nasi tasimo amak, oi, lah sumpah dapek. Sinan mangko ka taserah akan. Ya, Bang Gino Sakti jo rombongan.